Нуналлы быдэ 50-60 иськем куасъёс вылын. Владислав Лекомцев гуртаз но аслыз маза уг сёты. Россилэн сборноез сямен тренировкаосызлэсь радлыксэ чакла. Куасъёс бере тренажёръёсын зал. Али вань улонэ тренировка, да, но тани олимпиадаез лэзьыны. Соиз ни вань обидно чуть-чуть. То, что бызьылӥськод, бызьылӥськод, занимаешься, тренируешься. А кыӵе ке но непонятной причинаосын тонэ отстраняют. Россиысь паралимпиецъёслэн командазы туннэ быдэс дуннеын одӥгез кужмоез, оло, соин но кышказы ӧз лэзе Ватсанов Влад. Но та вакытлы мылкыдыз кӧня ке буйгаз ни. Азьпалан луозы на выль стартъёс. Тужгес матысез — тол гурт шудонъёс. Основное интересно, кыӵе отын луоз. Тоже тани этап по миру выступаем, ну, олимпиадаын выступать карыны вань. Ну, сельские игры тоже вроде шуо, ну, шулдыр и престижно, шуо, да, ма. Гурт шудонъёсын Влад Лекомцев тазалыко спортсменъёсын вожвылъяськоз. Анаез но атаез огкылысь шуо: кужмыз тырмоз, уго котькыӵе стартысь берпуметӥ истӥсь сямен вань кужымзэ сётыса вуэ. Кыкез но киыз луысал ке, кин тодэ, оло, тодмо француз биатлонистэз Фуркадэз но кельтысал. Со нуналэ ачим ветровказэ дӥсяса лэзи. Куасьтылогес, шуисько, тӥни та ветровкаез дӥсяй. И самой со кардан тракторез, ведь со ветровкаез кыскем, Ижевске келязы милемыз. Зеркало пе сётомы, чакласа пе мыноды. Шокалоз на, уз ни-а. 12 аресъем пияш вормиз секыт учырез, ӧз сётӥськы. Уг сётӥськы со одӥгаз но ӵошатсконъёсын. Туннэ солэн вормонъёсыз, медальёсызлэн лыдзы киысь чиньыосы но уг тэро. Кин тодэ, соос борды, оло, ватсаськозы на тол гурт шудонъёсысь но. Но ачиз Влад шуэ: тужгес но дуно мукетыз вормон. Самое главное, наверное, то, что со мон быгатӥ справиться секыт учырен и улыны и шумпотыны улонлы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.